Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амшаԥныҳәа, ақьырсиан динхаҵаҩцәа рыҽшазыҟарҵо. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа ҿыц, алшарақәеи апроблемақәеи. 30 шықәса раахыс ан илыцу ахьаа, Џьынџьалаа рҭаацәара аҭоурых. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи сабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо амедицинатә маругақәа, апҟаҩцәа, аневрологцәа, акардиологцәа, ахәыҷтәы ҳақьымцәа уҳәа быжьҟәшак рхырхарҭақәа рыла аус ауеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа ҿыц. Мышқәак раԥхьа араҟа раԥхьаӡа акәны имҩаԥган апациент ишьапы ада аԥҟара. Ирацәоуп ахәышәтәырҭа ҿыц аҿы аҿыцрақәа, аха иҟоуп ауадаҩрақәагьы. Шәахәаԥш Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аҟынтәи иазҳархиаз анҵамҭа. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аус руеит 60-ҩык инарзынаԥшуа амедицинатә усзуҩцәа. Иҟоуп 28-ҩык аҳақьымцәа, урҭ рахьтә 15-ҩык рус еиларыгӡоит. Иара мчыбжьык ахь знык, ма ҩынтә Аҟәантәи Тҟәарчалҟа аусура иаауеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Лали Гаргәлиаԥҳа илҳәоит, аҭыԥан аус зуа аспециалистцәа рзымхара апроблема шрымоу, аха убри аан ауааԥсыра уи рнырыртә ишыҟам. Араҟа аус зуа аполиклиника мышкы иалагӡан 20-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра рыдыркылоит, аиҳаракгьы ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа зегьы аныҟоу. Ара уажәы ҳахьгылоу аҭыԥ аполиклиникоуп, ачымазцәа асааҭ 10 инаркны 3-нӡа абра иааир рылшоит, ацхыраара роуеит, асабшеи амҽышеи ада есыҽны аус аҳуеит. Абри ҳполиклиникаҿы ҩыџьа атерапевтцәа есыҽны ачымазцәа рыдыркылоит, ахирург, егьырҭ аспециалистцәа Аҟәантәи иаҳзаауеит, аендокринолог мчыбжьык ахь знык даауеит ахаша, АУЗИ ҩынтә, мчыбжьык ахь ҩынтә иҟаиҵоит, аҩашеи ахашеи, фиброгастроскопиа, уи мчыбжьык ахь знык даауеит Аҟәантәи аҳақьым, ахашала даауеит, абла ҳақьым даауеит ахәашаз мчыбжьык ахь знык, акардиолог даауеит, ухогорланоз ҳақьым даауеит. Есыҽныҵәҟьа иҳамоу ахирурги атерапевтцәа ҳа ҳтәқәа роуп. Ауаа ҳақалақь иқәынхо, ҳраион ирдыруеит урҭ аҳақьымцәа шаауа, убри амш аҽны иақәыршәан иаауеит. Ус нас зынӡа иаарласны ацхыраара зҭаххо дҟалар, уи ара иҟоу ҳҳақьымцәа ацхыраара рырҭоит. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа зхыҽхәо акы акәны иҟоуп аҭыԥан аца хьаа иаргәаҟуа ргәаҭара ахьалшо. Ус еиԥш егьырҭ араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы иҟаӡам, лҳәоит аҳақьым хада Лали Гаргәлиаԥҳа. АУЗИ аҟаҵарҭа ҭыԥ, ашьа ахьырго лабораториа уҳәа ачымазара алкааразы иахәҭоу ала ахәышәтәырҭа еиқәыршәоуп. Аха убри аан АУЗИ ҟазҵо аҳақьым еснагь ахәышәтәырҭаҿы дыҟаӡам. Мчыбжьык ахь ҩынтә роуп данаауа, аха зыда ԥсыхәа ыҟам аҭагылазаашьа аныҟало, уи иԥхьоит. Ари азҵаарагьы аӡбара иаҿуп. Ԥыхьа ҳчымазцәа АУЗИ обследование, егьырҭ фиброгастроскопиа уажә иҳамақәа ҳамаӡамызт, убри азыҳәаны ақалақь ахь Аҟәа ицаны, убрахь цатәыс ицар акәын убри ҟарҵарц азы. Уажәы зегьы ара аҭыԥаҿ иҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, уи ауаа рзгьы даара иманшәалоуп. Аҳақьымцәа аҭыԥан аус зуа хҩык ахирургцәа ҳамоуп, атерапевтцәа ҩыџьа, егьырҭ нас иҵегьы ирацәаҩуп, иаҭаху ахәыҷтәы ҳақьым абыржәы аҟәша аартны иҟоуп ахԥатәи аетаж аҿы, ҳақьым дахьаам азыҳәан макьана аус ауӡом. Ус мчыбжьык ахь ҩынтә ҩыџьа аҳақьымцәа ҳзаауеит, ахәыҷқәа рыдыркылоит, ирыхәаԥшуеит, аха отделение ааҳартәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аҳақьым абра, ну, постоянно дахьҳамам азыҳәан. Иагу аҳақьымцәа, уи идыруеит ҳминистр еиҳабы, иаргьы дазҿлымҳауп, ҳақалақь аиҳабгьы идыруеит, ацхыраара, ну, иаарласны идырманшәаларц убас. Иааидкылан ахәышәтәырҭаҿы 100-иара ҭыԥкы ыҟоуп. Иахьазы араҟа ахәышәтәра иахысуеит 10-ҩык ачымазцәа. Иҟоуп ахәышәтәырҭахь иааны ахәшәқәа здызкыло анаҩс аҩныҟа ицогьы. Дара ирҳәоит ахаҵгылара бзиа шрымоу, рықалақь иалсны аҽыхәышәтәра ҳәа, мамзаргьы анализқәа раҭаразы аҳҭнықалақь ахь иахьымаауа русқәа акыр ишарманшәало. Уажәы зынӡа еиӷьуп, зегь ыҟоуп, зегь ҳацхраауеит, УЗИ ара иҟаҳҵоит, анализқәа зегь ара иҟарҵоит, зегь маншәалоуп, зегь бзиоуп. Ара иҟасҵоит зегьы. Ара аҳақьымцәа бзиоуп, ибзианы иҳахәаԥшуан, внимание ҳарҭон. Ицгьы УЗИ сзыҟарҵеит, ибзиоуп аҳақьымцәа. Сшьапы чуан, ада сыхьуан, операциа ҟарҵан, ада вену удалили. Аха даара ибзианы иҟарҵеит, даараӡа сгәы иахәеит. Ахәышәтәырҭа ҿыц аусура иалагеижьҭеи хымз роуп иҵуа. Уи аамҭа иалагӡан ацхыраара роуит 1200-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ахшараиурҭатә ҟәшаҿы акәзар, иит 10-ҩык ахәыҷқәа, урҭ рахьтә ԥшьҩык анацәа ԥҟаны ирымырхит. Иҳәатәуп иара убасгьы уаанӡа ан лыԥҟара амҩаԥгаразы алшара шыҟамыз, аха иахьа уи азы еиқәшәоуп. Иааҳартижьҭеи фба кесарево сечение ҳәа, убри ала ахшара роухьеит. Аҭагылазаашьагьы уиаҟара иаҟаӡамызт, уажәы ҩба ҳамоуп операционныйқәа, акы аԥҟарҭа иатәу, акы дара убри ахшара иурҭа иатәу, ишахәҭоу еиқәыршәаны иҟоуп, ачымазаҩ изаҟауҵартә еиԥш убрыс. Аҳақьым Константин Прудников Урыстәылантәи дааны дыҟоуп, иара агәи адеи рчымазара ахырхарҭала аԥҟарақәа мҩаԥигоит. Иусура актәи амш азы ашьапаҿы ада аԥҟара мҩаԥигеит, иара иҳәоит зегь маншәаланы ишымҩаԥысыз, иколлегацәа иԥышәа шрымидаз, атехникатә маруга акәзар, даара ибзиан еиқәыршәоуп, иҳәеит иара. Вы знаете, как специалист я могу сказать, что операционное оборудование, да, на высшем уровне. В каком отношении? Всё новое. Великолепная операционная. Есть инструмент. Я удивился, что здесь французские сосудистые ножницы. Представляете, да? Вот сегодня я оперировал. Ранорасширители. Персонал подготовлен. Операционная медсестра, анестезиолог. Великолепная анестезия специальная. То есть все отработали на одном дыхании. Я вам честно говорю. Вот, конечно, требуется ещё оборудование, требуется обучение персонала, но от простого к сложному, понимаете, да, начинаем с простых операций, потом к сложным. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа ирҳәоит ахәышәтәырҭа маругала ишеиқәыршәо, уи дара рус шарманшәало, имҩаԥыргахьеит акымкәа-ҩбамкәа аԥҟарақәа. Хымз иналагӡаны иԥаҳҟахьеит 15-ҩык, 16-ҩык рҟынӡа ауаа, оперативтә цхыраара зҭақәоу. Иҟаҵақәан абри операциақәа, грыжақәа, аппендицитқәа ҟаҵан экстренный аганахьала. Ааигәа атәыла анапхгара ахәышәтәырҭа ҳамҭас иарҭеит ихьанҭоу ачымазаҩ хәышәтәырҭак аҟынтәи даҽа хәышәтәырҭак ахь дымҩанызго ацхыраара ласы амашьына. Ацхыраара ласы астанциа ари араион ауааԥсыра лассы-лассы изыдҵаало акоуп, иҟоуп акадрқәа разымхара, хҩык аҳақьымцәа аус рур ахәҭоуп, аӡәы заҵәык иоуп ирымоу, афельдшерцәа ракәзар иазхоит. Аҭел ианаҳзаслак, ацхыраара ласы ирласны, зегьы ирманшәаланы рмазеины иҳамоуп. Нас ҳҳақьым аус иуеит мызкахьы абас 10 мш иналагӡаны. Данҳацу ыҟоуп, ҳхала ҳаныҟоугьы ыҟоуп, аха абри приёмный покой ҳәа иҳамоуп, убырҭ ҳнарацәажәаны, убыс ишьақәыргыланы, ихьанҭоу, иаҳа зчымазара бааԥсу ирласны иааҳгоит. Ақәра змоу ауаа даараӡа ирацәаҩуп, ирлас ацхыраара зҭаху рацәаҩуп. Еиҳарак адавление еиҳаракы, нас ари ачымазара бааԥс иҟаз, убри иахҟьаны ачымазарақәа зцәырҵыз даараӡа ирацәаҩуп. Ахәышәтәырҭа аинфекциатә ҟәша акәзар, ҩышықәса иалагӡан ковид чымазара аҟынтәи ирхәышәтәит 800-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра, иахьа араҟа ачымазцәа ыҟаӡам. Аҳақьымцәа ирҳәоит ари ахҭыс ҩышықәса ишазыԥшыз. Иахьа абри аҩыза амш ҳазыҟалоит ҳәагьы ҳақәымгәыӷуазҭгьы ҟаларын, убыс ицәгьан. Абри схы иархәаны исҳәар сҭахуп, абра аус зуаз зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа, избанзар убриаҟара абри аибашьраан еиԥш убри аҩыза убыс убриаҟара аџьабаа рацәаны иҳахҭаҳгеит. Абра иахьыжәбо 800-ҩык инарыцны абри ҳабольница аҟынтәи ишьҭаланы рҽыхәышәтәны ицеит. Ну, иҟан зҭагылазаашьа зынӡа ицәгьаз Гәдоуҭа идәықәаҳҵоз, аха абра ԥсыҭбара ҟамлаӡеит абри иара ачымазара ҭанаҵы абри ҳахәышәтәырҭаҿы. Лаҵарамза 1-нӡа ари аинфекциатә ҟәша ковид чымазцәа рзы аус аулоит, анаҩс апандемиа ҟалаанӡа еиԥш ари аҟәша афункциа хада анагӡара иалагоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, адырраҭара «Асабшалазы». Ари аҭоурых иахьанӡа аӡәгьы даламцәажәаӡац. 17 шықәса зхыҵуаз Едвард Џьынџьал Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагеит ҳәа аниаҳа, иаразнак иԥсадгьыл ахьчара дҩагылт. Цугуровка ахақәиҭтәра далахәын, аӷа хәымгагьы дитҟәахьан. Даара ддыргәаҟит, уи нахыс шықәсыкгьы дзымнеиӡеит. Арԥыс иан арҭ ашықәсқәа зегьы лгәаҵа иҭаҵәахны илымоу аҭоурых ҳзеиҭалҳәеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Едвард Џьынџьал 17 шықәса ракәын ихыҵуаз. Арԥыс иӡбеит иҩызцәа дрыцны еибашьра дцарц. Цугуровка агара далахәын. Зынӡа дысмазҵааӡеит, зынӡа иҩызцәа еицны агород ахь ицеит, аҩызцәа аҷкәынцәа еицны. Агород аҿы иахьнеиз, атурбазаҿы аҷкәынцәа рбеит, аибашьрахь ицо, дара ргәаԥхара рыла рҽанырҵар рзы ицоз, ицын, еибырҳәозаап. Нас ицан, иҽинист иара. Данца иаразнакала Цугуровка дақәшәеит, уаҳа аӡәгьы изымцаӡеит, командир Гиви Смыр раԥхьа дгыланы, мчыла аӡәгьы инимҵаӡеит. Изҭахыз рҽанырҵаз, рызегьы раԥхьа дгыланы иман дцеит. Уаҟа аӷацәа Едвард иҩызцәа ҭадырхеит, иара дытҟәаны дыргеит. 20 мш инарзынаԥшуа Аҟәа дытҟәаны дрыман, ақырҭцәа анапы дадыргон, ишырҟазшьаз еиԥш изныҟәон. Ишыцәаз ирықәшәеит. Иҭыганы иааны адәахьала, уара удызусҭа, уара удызусҭа, иужәлеи, ирымҳәоз ажәлақәа, анцәа зегьы раԥхьа аишьцәа иршьит ақырҭқәа. Изыхәыҷыз ара иааӡеит, ара инхон. Раб дқырҭуан, аха ран доурысын. Иршьит. Нас аҷкәынцәа иҵегьы иршьит, даҽа ԥшьҩык ршьит. Ари зегьы рҵыхәан сыҷкәын дҭыҵзаан. Ерманы ҷкәынаки иареи еицны инҭыҵа, Ерман аҷкәын дыршьит, ари дныркылт ус. Ари шәикьымсын, рҳәеит, шәымшьын, мамук дисԥсахуеит, шәикьымсын ҳәа рарҳәан, иара дрыманы ицеит. Егьырҭ усгьы уа иҟаз иҩызцәа рызегьы ршьит. Анаҩс Едварди аԥсуаа итҟәан ирымаз ақырҭуа аинрал иҷкәын Мамука Мамулашвили еиҭнырыԥсахлеит. Едвард ихигахьаз ала ахьаа рацәа иман, уи инаҷыданы итҟәара иԥсихика анырра анаҭеит. Рыҷкәын 14 шықәса ихыҵуан, илыхьша сыхьааит иан. Иан Қарҭ данымхози, лыҷкәын илхаҵа итҟәаны иргеит ҳәа анлаҳа, дааит Аҟәа. Аҟәа данааи, лыҷкәын изыҳәан дылԥсахыр лҭаххеит, иралҳәозар акәхап. Едвард данлыбаа, са дысзымдырӡеит. Абри, абра амаҟа арымҭои, амаҟа акәымкәа, даҽакы аман, ҩынтә икәыршаны иганы дысзымдырӡеит, иԥштәгьы дысзымдырӡеит. Саниба дқьышәырччашәа ҟаиҵеит, аха, дыччашәа ҟаиҵеит, аха уи башан. Ихәмаруаз, иччоз, уи уиаҟара имаӡамызт. Ивакьыцқәа ҩба ԥырҵәеит, нас имогәа шьхәла, абас икьатеиқәа, нас ҵысхала ипочкақәа, хабалгьы могәала исо. Маика ашкәакәа ишәыз ашьаҟәада бааиганы, абан ицацын, мама, бкьымсын, бааԥсы, уи сыхьуеит, аа, бкьымсын, абри иҟәаҟәа скын дыҳәҳәеит, ишьапқәа скын дыҳәҳәеит, хабалк дыҳәҳәеит, сҿысшьҭгьы иҭахын, иҟасҵозеи? Уха аԥсеиԥш дыцәеит зынӡа, сыԥҳагьы саргьы зынӡа ҳмыцәаӡеит. Едвард аҽыхәышәтәразы Москваҟагьы дыргеит, аха уаҟа аанкылара мап ацәикит. Уа срацәажәеит, дышьҭарҵараны дыҟан, егьинаха, абыржәы, иҳәеит, уаҵәы саныбмышьҭ аҩныҟа, иҳәеит, са схала сцоит, иҳәеит, бара баныҟамыз са сцан, иҳәеит, кольцевой аҿы акамазқәа гылоуп, иҳәеит, Аԥснытәи, иҳәеит, срацәажәаны сааит, иҳәеит. Сара Москва саан сышьҭалаӡом, иҳәеит, ара сҩызцәа рахь сцоит, уа сыҟазаат, иҳәеит. Едвард Џьынџьал дԥазаҵәын, иҭаацәа ргәыӷрақәа зегьы иара идырҳәалон, аха урҭ зымнаӡеит. Аибашьра ашьҭахь иара 18 шықәса шихыҵуаз машәырла дҭахеит. Аԥсҭазаара деигәырӷьогьы ҳәа абри, уже абри инихьуаз, абас, хымз-ҟаԥшьымз ҟазагаз ԥҳәысгьы дааигар иҭахын. Сан лыԥсы ҭан. Абри анавес ҳаҿын. Убри ҳанаҿыз инду даашьҭихын, дҩышьҭихын, нду, иҳәеит, абра амузыкантцәа тәазаауеит, иҳәеит. Ԥҳәыс даазгоит, иҳәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы атәылақәа жәпакы рҿы инхо ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит иԥшьоу аныҳәа Амшаԥы. Уи аныҳәа лаша иаԥыло аҭаацәарақәа Аԥсныгьы рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ иреиуоуп Аҟәа ақалақь инхо Бигәаа рҭаацәарагьы. Иарбан традициақәоу дара зықәныҟәо, рыҽшазыҟарҵо? Абарҭ ирызкуп Амра Зарандиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Шәааира ҳзыԥшын, шәымҩахыҵ. Ԥсуаҵас ишаԥу еиԥш, аԥшәма ԥҳәыс Есма, бзиала шәаабеит ҳәа даҳԥылеит, лара хҩык ахшара дрануп. Аныҳәа аламҭалаз маҷк деилаҳархозаргьы, иаҳҭаххеит ари аҩнаҭаҿы Амшаԥы рыҽшазыҟарҵо шәҳарбарц. Есма аныҳәазы ачыс лхала иҟалҵоит, уажәы апасқақәа шылӡуа ҳзеиҭалҳәоит. Есма, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын, сынтәа иҟашәҵаз амажәа зеиԥшрои, насгьы шәара амаӡақәа ҳәа акыр шәымоума? Сани сандуи иҟарҵоз амажәа, уи венская ҳәа аҟаҵара иаҿуп есышықәса. Аха сара сашьҭоуп аҿыцқәа иалаҳҵо, ишаҳӡуа. Иахьала иалысхыз амажәа уи заварной ҳәа иахьӡуп. Аҟаҵара акәамаҵамарақәагьы амоуп, уи зны амцаҿ иуршыроуп, нас иургьежьыроуп, нас уазыԥшыроуп, афокусқәа рацәаны иалоуп, аха аамҭа иуцәаго ала иалҵуагьы еффект бзиоуп. Амажәа бзианы ишьҭыҵырц, ибзианы иӡырц азы шәара шәхатә маӡақәа шәымоума? Амажәа анукәаҳауа аламҭалаз уҭынчны ус уаҿызароуп, аӡәгьы дуԥырхагамзароуп. Схәыҷқәагьы урҭ ирҭаххар исывагылоит, аха рыбжьы иандухо, шәца, шәысԥырхагам ҳәа срышьҭоуп. Нас хәыҷык уааԥшыроуп. Афокус ҳәа, са ссекрет ҳәа акагьы алаӡам, арецепт иаҵанакуа аумҵар ишьҭыҵӡом. Есма илӡуа апасқақәа егьырҭ ирылаҩашьаӡом, избан акәзар, лхала лгәы ишаҭаху иҟалҵо, ԥшшәы рацәала еилаԥсоу арԥшӡагақәа лхы иалырхәоит. Урҭ ҳара ҳаннеи ирхианы илыман, аха ишыҟалҵо ҳзеиҭалҳәеит. Арҭ злыхуи, насгьы шәара шәхала, шәнапала иҟашәҵама, ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын маҷк. Абарҭ ишәку схала иҟасҵаз роуп. Аҳа, аҵәа, урҭ зегьы ирԥшшаны, адуховка иҭаҵаны исырԥшшоит, нас ашәыгақәа аласҵоит. Ашәыгақәа иақәуԥсаргьы ҟалоит ашьақар алаҵан, иужәыргьы ҟалоит. Иужәыр еиҳа аԥшшәы ԥшӡахоит абри. Иужәырц азыҳәан 3 минуҭк ауп иаҭаху, ашьақар алауҵоит, аӡы, лимонная кислота ҳәа захьӡу убригьы алауҵоит. Ашәыга, абри ашәҭ абӷьыцқәа ҵаӷоуп, икыҷит, идуун ианаазгоз, аха иансырҩа имаҷхеит. Иалашәырԥшӡои ари ашәҭ? Еиҳараӡак апасқақәа роуп изызку, ақәырҳәҳәыга. Убри зегь иашьҭоуп, аԥшшәы абри иаҳа еиӷьуп, ани иаҳа еиӷьуп, аха ухы умыргәаҟырц азыҳәан абри аҩыза ашәқәа аухәар, ашәыгақәа заанаҵы иаухәар, абригь ушәыргьы ҟалоит. Унапаҿы абас иҭауԥсар хәыҷык абри арԥшӡага, ақәырҳәҳәыгагьы абра иҭауԥсар, хәыҷык абас иааургьежьыр, абри аҩыза аԥшшәыгьы алҵыр ҟалоит. Ари шкәакәан. Абри аналасҵа, абри аҩыза алҵит. Есма илҳәоит афатә аҟаҵара бзиа ишылбо, аныҳәазы ихианы иҟоу афатә аахәара акәым, лнапала ианыҟалҵо иаҳа ишеиӷьалшьо, уи аныҳәатә гәалаҟазаара аԥнаҵоит ҳәа азгәалҭоит лара. Сани сандуи есқьынгьы саныхәыҷыз, бааи бҳадгыл, бааи бахәаԥш, бааи ҵа, ибымҵа, ахәыҷы илымҵар лан иҟалҵо. Нас лара илзыҟаҵаӡом. Ирымҳәалааит, ахәыҷы лхала духар илҵоит, илҵаӡом. Схәыҷқәагьы абра исыдгылоуп. Амажәа афҩы аҩны иҩналароуп. Ахәыҷқәа ахьыҩноу уи сара ҽакала сазыҟоуп. Иазымҵогьы дубап, аха сара сгәы иаанагоит, аԥҳәыс иҟалҵароуп, ахәыҷқәагьы агьама рымбо, убри азыҳәан аҩны схала изӡуеит, аџьабаа амоуп, аха уи сара аџьабаа бзиа збоит. Амшаԥы амҩаԥгара иара ахатә ҵасқәа амоуп. Есма иаҳзеиҭалҳәеит ари аныҳәа иадҳәалоу рыҩнаҭаҿы еснагь инарыгӡо атрадициақәа ртәы. Акулич изӡаз егьи ашықәс азын убри исҵәахуеит, цырак, шықәсык абра шьхатә исысҭоуп. Ҿыц аҩныҟа ианыҩназгало, амажәа ҿыц анаасҵо, ари иааныжьны, ари идәылган, аҵарақәа ирҿасҵоит. Убри хәыҷык сгәы снарбоит, убыс иҟауҵароуп, убри ашықәс ицаз ҳпроблемақәа зегь аҵарақәа иргоит ҳәа. Есма аныҳәа аламҭалаз аҩны лырхиоит, амшаԥы символра азызуа амаҭәарқәа рыла ауадақәа лырԥшӡоит. Иҟоуп ҵыԥх схы иазырхәоз, еиҭа иалазгалеит, иҟоуп ҿыц иалазгалаз азыҳәан. Уажә иахьала сгәы иаҭаххеит убыс, ашахмат ҳәа зышьҭоу аԥшшәы, уи ашықәс ҿыц азгьы хәыҷык схы иасырхәеит, еиласҵеит асаркьа, ашахмат, хәыҷык аҵыҭәа. Убри аԥшшәы ианаалоит ҳәа сгәы снарбоит, уи азыҳәан иахьала абри иалысхыз ижәбоит, гәыкала иҟасҵаз ауп. Макьана уи шәынтә исыԥсахуеит, уи азыҳәан иахьала ижәбо абриоуп. Амшаԥы символра азнауеит аирала аԥсра аиааира, адунеи иқәынхо ақьырсиан жәларқәа уи аныҳәа ақьабзқәеи аҵасқәеи ирықәныҟәоит. Есма лгәалашәарақәа дырзааҭгыло илҳәеит лхәыҷра аахыс амшаԥныҳәа аԥхарра ҷыда шацу. Гәыхыҭхыҭла ҳазыԥшын есышықәса сандуи сани ианбаҟарҵо, акәтаӷьқәа аныршәуа, аха ажәытәан еиҳараӡак аҟаԥшь ауп иалырхуаз. Са сгәалашәараҿы иаанхеит аҟаԥшь акәтаӷь. Санхәагьы убри ауп иалылхыз, убри ауп иҟалҵо. Ҳазыԥшын, убыс ҳҿы хандаз, иԥаҳҽындаз ҳәа, мама илҵәахуан, ҳара ҳашьҭан, убри апроцесс зегь еиҳа сгәаҿы иаанхеит, ажәытәан иҟарҵон, сани сандуи ирҵәахуан акәтаӷьқәа адәаҿы. Ҳара асаанқәа шьҭыхны еиҳа еизызго убри диааиуеит ҳәа убригьы ҳзаарҵон. Убри иаанхоит, убри ауп иҟаҵатәу. Ахәыҷқәа абри рымбар, аԥхарра, анацәа иҟарҵо ирымбар, гәыбылрагьы шьҭырхӡом. Убри азыҳәан ауп саргьы хәыҷык амна иаласҵо, ара иаласҵо зегь дсырбоит. Анцәа ду адунеи иазааишьҭыз иԥа заҵә Иаса Қьырса имшра иазку аныҳәа азгәазҭо зегьы ирыдаҳныҳәалоит. Аԥсны иқәынхо зегьы амшаԥныҳәа шәыдысныҳәалоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иааиуа аныҳәа шәыҩнаҭақәа рлашааит, Анцәа илаԥш хаа шәыгымзааит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы иалагоит амшаԥазтәи аныҳәара. Ақьырсиантә динхаҵаҩцәа уи ирбарц рылшоит Аԥсуа телехәаԥшра ишиаша ицо аефир ала. Иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазгьы 80 шықәса ихыҵуан Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьо, ауаажәларратәи арратә усзуҩ, аинрал-леитенант, Аԥсны атәылахьчара министрс иҟаз Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиев. Ахәашьара уадаҩуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан илшаз атәы, уи игәымшәареи ифырхаҵареи аԥсуа жәлар ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Асҭанда Қьецԥҳа Сулҭан Сасналиев игәалашәара иазку адокументалтә фильм азлырхиеит. Уи шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Афымца мҩангага цәаҳәақәа ирымаз ақәыӷәӷәара инамадан Амшын Еиқәа афымцамч Аԥсны иалагалан иамаз асааҭ-сааҭла арцәарақәа иахьарнахыс иаҟәыхуп. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура. Ҩаԥхьа Амшын Еиқәа афымцамч аусура аиҭакрақәа алагалахар алшоит ақәыӷәӷәара анроу аамҭазы. Даҽа жәабжькгьы. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рыламырҵәаразы аоперштаб адырра злаҟанаҵо ала, аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки ирылагӡан акоронавирус чымазара зцәа иалаз ҳәа аӡәгьы даарԥшымызт. Мшаԥымза 21 рзы аҳәынҭстандарти аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәеи Тҟәарчал араион Бедиа ақыҭан агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы иаадырԥшит амаининг ферма. Ашәҟәы иҭаргалеит изакәанымкәа аус зуаз 300 цыра инареиҳаны амаругақәа. Были проведены мероприятия, село Бедиа Тҟәарчалского района, где была выявлена майнинг-ферма на территории частного домовладения в количестве 320 единиц общей потребляемой мощностью 400 киловатт-час. Данная ферма была демонтирована, оборудование было изъято и помещено на склад временного хранения Госстандарта Абхазии. Подготовлены материалы на двух абонентов и будут направлены в суд. Общая предполагаемая сумма штрафа, которая поступит в бюджет после данных мероприятий, это 960 тысяч рублей. Данные мероприятия, они проходят постоянно совместно с сотрудниками МВД, сотрудниками СГБ. Общее количество изъятого оборудования за весь тот период, что была проведена работа, это 6514 единиц майнинг оборудования. На данный момент, ну, у нас на складе хранится изъятое оборудование в количестве чуть свыше 1500 единиц. 2900 единиц оборудования было вывезено за пределы Республики Абхазия. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы уи мҩаԥыргалоит сколлегацәа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.